Lorry kachiwui captain, Mister Number 10, kala Lunghar Katamnao Longwui captain, Mister Number 10. Thanphunglaga zatda leiye. Lotluishita, hāngluishita leiye, ithumwui men's volley fixture hi, men's volley fixture hi, ina akshida hāngtāmiluike, akshida hāngtāmiluike. First match hi, Shirui eina Ngahuina ngareomirai, men's volleyball wui. First match hi, Shirui eina Ngahuina ngareomirai, chiwui thili, chiwui thili, aya, Kalhang eina Kuirei ngareolaga winner team versus Lorry kachiwui hina ngareomirai. Chiwui thili, Kalhang eina Kuirei ngareolaga, chiwui winner team china Lorry kachiwuili ngatakrai. Chiwui thili, third match hi, Nungpi Khullen versus Lunghar hi leipampamrai kaji hi, yarui katongli chitheikhami, kala chizat khamina. Team khaninina line up sālaga field alungli zanglaga position khayung khayeva sāda lei. Ajawui hiva tekhamatei match shoklapai da phaninge. Mister Hormathing Sasana, Longbi Lorry kachiwui eina ana thanmida leiye, ana pass mirai, hivakli, LKL wui eina, Lunghar Katamnao Longwui eina, Mister Khamrek, ana number 10 rip sanglaga, kachili vāngayarni khalei phap matāthurai, number 10 chi kali vāhairaoni khalei, mathālāk eina, mathālāk eina kathak shangmilaga, out shokhairai, ina kathei thākha Lorry kachiwui position thāye. Ithumwui football match hi, match number 3 na, Lorry Kachu versus Lunghar. Chiwui thili, Shirui versus Nungbi Khullen hina ngareomiluishitra. Chieina, team khani chilila, team khani chilila request sāda lei, atam chālāk eina ithum, atam makailākla ngareophok khavai sāsa kaji hi request sāluishit lei. Arui hi ngareoda khalei hi, Lori Kichu versus Lunghar, Lunghar hi ngareoda khaleina. Chieina yaruibing, shimli pamda khaleibing, nathumbingnala khavā ukhan hi shāda leiakhava, ithumwui apam hili unglaga, ground alung hili unglaga, katongna match hi witness sāngarumsi jiakha kayākha ningyāngra khala, kala kayākha tekmateira khala kaji hi hāngluishitngaida leiya. Mathālāk eina head tongmira, mathālāk eina head tongmilaga, kala shilāk eina out shokhaokida. Aruila Lori Kichuna, Lori Kichuna singlei, throw in sāmilei, throw in sāmila Lungharwui defense bingna ngaklaga, Mister Number 10, Mister Number 10, ana singlaga pass sāmi chieina, miss pass sāhaokida, Lungharwui defense bingna kathak shangluira, Lungharwui defense na kathak shanglaga, mathālāk kahai, ball akha, mathālāk kahai pass akha sāmilei, Lori Kichula, kha, goalkeeper na matheimilākla, apāngli 10 right manuikahai thāda. Kathang sangmira, Mister Vanmi, Mister Vanmi. Pamching, Pamching from Lunghar, number 6 from Lori Kichu. Mathālāk kahai alungli kathak sangmi, number 10 from Lori Kichu. Yaronso from Lunghar. Mathālāk kahai pass sāngaroklei, pass sāngaroklaga, pass sāngaroklaga. Kala shilāk eina out shokhaokida. Kala shilāk eina out shokhaokida. Throw in hi Lori Kichuna khuikida leilei. Lori Kichuna throw in sāmira. Throw in sāmilaga, mathālāk kahai ball singlei aruila. Mathālāk kahai ball singlei. Mathālāk eina ball singlaga number 9. Mathāpamda singlaga mathālāk eina Mister Number 17, Mister Number 17. Bulldozer of Lunghar Village na sakchangda ayar lingpai zatdalei. Pamchingna mathālāk kahai pass mi. Number 10 captain na, number 10 captain na attempt sākhavai sālaga position mazathuda ngacheiluilaga number 17 na singlei arui, number 11 na singlei. Mathālāk kahai match na hi, yarui katongali latluida ngakaoluishitdalei, shivamna hikathā match hi final thākahaina. Chieina, shivamnada, nathum miss sāhaira kaji masāngasakngaimada, ngakaomilui, ngakaomilui kajina. Chieina, shimli pamda khalei ava avābing, kala ngasotnaobing, nathumna ithumwui camp hi witness sāmikhavai, ithumwui playground hili kharā zangmilu kaji latluida ngakaodalei. Mic da vao si, bro. Hai, Mark Zuckerberg ko. No, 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 no. Mang ni, lai ga ma da ba. Ni ga ma khao. Tida. Shong nin do shem ra ba do. Mu ga khang bu ni. Hok sing ri ra ja. As. Hello. Hello. Laluishita ishi medical department bingli remind sāluishitlei, ithum hili match haophok haokida, ithumna hili present sākhami chi darkar sālapai kajiwui kachān kasak kahak khaleilaga nathumli ngaoda khaleinei. Chieina nathumna khavao khon shākha ithumwui hili kharāmihaolu, ithumwui playfield hili kharāmilu kaji saklāk eina request sādalei. Volley ngareoda khaleibing, nathumli request sāngai, nathumna ngaphitla, mathālāk ngaphitlu. Football ground hi makhei thuikahainei. Chieina, nathumna ball chi hivak marāmikhavai chi, sakchangda khangarānmilu kaji request sāda khaleinei. Ishiwui hi, bingli lak teokha interview khuingai lei. Aja match hi kathāda sāda leikhala kaji hi, kateokha, arui Mister Makshang Loiramna kateokha hāngmiranu. Arui hi Lori Kachuwui team manager coach hili interview. Hello, hello. Ana match hi kathāda leikhala kaji chi, yangphāli ka mayangphāli kajiwui. Hello, cho. Hello. Hello. Hello, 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 hello. Ne. Hello. Hello. Oi, play hi mathālāk eina leilei, khanini shi mathālāk eina, aggressive sālāk eina ngareongaroklei. Play hi kakup atamli, thāda mathālāk eina meiwon shok akha play ngasālapai da shitsanglei. Shinaira, shinaira. Lorik Zui, team manager coach na comment mida khalei chila ningshina. Ithumwui match hi interesting sālāk eina leilei, interesting sālāk eina lei. Lorik Kachu Katamnao Long eina, Lorik Kachu Katamnao Long eina, Lunghar Katamnao Longna mathālāk eina, discipline leilāk eina ngareomilei kaji yaruibingli shāsangluishitlei. Ramli leida khalei ava avābing, kala ngasotnaobing, kala ngasotnaobing, nathumna match hili miss sāhaiakhava kachangkhat ithum final miss sākahaina kaji phaninglaga, arui apam hili rāzangmilaga match hi witness sārumkhavai nathum saikorali ngahotluishitdalei. Ishiwui host team wui Lunghar Katamnao Longwui coach li akshida interview khuingaidalei. Ana ngashanvālaga match hi kathāda leikhala kaji akshida ana report kasā mi. Lunghar Katamnao Longwui medic li in charge mihaolu da hānglei, chieina ali miluishitke, ana match hi observe sālaga khi mong eina kala khi phipam eina leikhala kaji hāngmiranu. Teokha hot sāngaroklei ini match hi yang. Kha khungpa shina yopai da phaningdalei. Ningshilāk haira. Kachichāwui kachihān panglāk eina leida khalei chiwui vang kachangkhat ningkashi tarākha phongshokdalei. Lorik Kachunala ning masuitālākla panglāk eina ngareolei, kala Lunghar Katamnao Longnala sakchangda, sakchangda ngareongarokdalei. Yaruibing, hikathā match hili witness marāsāakhava kachangkhat mirin tangkhai katatkahaina da khuira. Hāngluishitdalei, ishiwui hi football match la khuikāmanlaga, volleyball match la katonga ngarumlaga khuikāki kajina. Chieina arui volleyball fixture li zangda khalei, volleyball fixture li zangda khaleibing chila ithumwui field hi khamasai eina mahaisa. Arui uniform masangla color dress eina ngareoda khaleibing, hithāda field chi khamasai eina mahaimisa, athumna field chi mamayonranu, ithumna mayonki kajiva uniform sangda khaleibing hina field bing hi mayonki kajina. Chieina atam yanglaga, atam yanglaga, chapchāda horchakta ithum ngareorumkhavai sāsa kaji, volleyball wui match li zangda khaleibing team katongali request sāluishitdalei. Announcement akha sādalei, Lorik Kachuwui women's volleyball wui team li ngaraisānkahaina, kachangkhat hithāda khamasai eina haikahaiwui mayangkaphā hiva okathuili hāngkhavai maleiluimana. Chieina Lorik Kachuwui women's volleyball team na akshida, akshida, akshida khavao khon hi shāakhava, ithumwui field hili report kasā milu kaji latluida ngakaoluishitdalei. Yanglu, yanglu. Kayākha tekhamatei ot khalei. Ngarokho khai otla hili tarākha shokra. Penalty samphangdalei. Mister number 10, Khamarek of Lunghorna penalty hi khuikida leidalei. Penalty hi khuikida leidalei. Mathālāk eina kathak mikhavai ala seihā sādalei. Number 10, Khamarek, all the best. And a keeper of Lori Kachu, all the best kaji commentator wui eina hāngngaidalei. Are you ready? Yes. Mister number 10, Khamarek, captain of Lunghor village, kala goalkeeper Lori Kachu, nanili all the best kaji hi hāngngaidalei. Akhali safe, safe kajila hāngngai, akhali goal, goal kajila hāngngaidalei. Here we go! Mathālāk kahai, mathālāk kahai ko, shampat kahai goal akha, shampat kahai goal akha. Ngaironda, ngaironda Mister Khamarek, Lunghorwui captain na, ngaironda chiho sanghaira. Goalkeeper na save sākhavai sakchangda hotnalala, awui kashap chi ala hotnakahaina kaji hi mayāngaidalei. Kashim masāmana, kha hiva winning goal sāhaokida, yuikhavai goal kathai sāhaokida, number 10 na haophok lere, number 10 na haophoklaga, number 10 na haophoklaga, number 7, number 6 na singlei, mathālāk eina singzatlei, ana sāshilāk eina singzatla, minus mida chieina, number 4 na clear sāluira. Ithumwui match hi interesting sānadalei, ramli leida khaleiya, local hili leida khaleiya, ava avābing, kala ngasotnaobing, kachangkhat shivamnai. Hi marayangkhuibing chi, okathui tangkhai shimānkahai kathāna. Latluida, latluida hāngluishitdalei, latluida hāngluishitdalei. Kalhang Katamnao Longwui women's volleyball wui team va katonga ngaranping hailaga ngaraisannaida ashi zat thairi je. Chieina, chili ngareorumki kaji. Lori Kachuwui women's team li. Lori Kachuwui women's volleyball team li remind sāluishitdalei. Ithum hi match hi interesting sālāk eina haophok haira. Hili apong akhaliva hānglu jiakha Lori Kachuwui men's football hi ngareoleihaokida, kaho khangaila, kala katomsang khangaila thik leisālapai, kha Lori Kachuwui women's volleyball team hi Kalhang pashina ngaraisanhaira kaji hi latluida shida remind sāluishitdalei, aruila hāngluishitdalei. Kalhang Katamnao Longwui, Kalhang Katamnao Longwui women's volleyball team, women's volleyball team nashili khangarai hiva markahaina. Chieina, khavao khon hi shālei khava, nathumna ground hili report kasā milu kaji latlui latluida ngakaoluida khaleina. Ningshilākra. Half time hi Lunghar Katamnao Long and Lorei Katamnao Long wui eina ngareolaga first half hi arui rest minute 5 ngasāmara. Chiwui thili again match hi resume sāluira. Score line hi Lunghar Katamnao Long 1 and Lorei Kichu 0 da leiya. Chieina Lungharli leida khalei avābing, nathumna hili witness marāsāngai jiakhava, kachangkhat hāngda khaleina. Okathui mirin tangkhai ngachangkhai kathāna. Hello. Chishat luishitlei, chishat luishitlei, Shirui Katamnao Long versus Nungbi Khullen hina, Nungbi Khullen hina, hiwui next match hi khuiki kajina. Chieina, team manager kala coach bing china, ithumwui Utsav hili player list chi rākhuimi khavai. Iwui pāngli rākhuimilu kaji hi request sāluishitlei, hāngluishitlei, hāngluishitlei, Shirui Katamnao Long versus Nungbi Khullen next match ngareoki kajina. Chieina, khavao khon hi shat lei khava, ithumwuili, iwui pāngli player list hi form fill up sākhavai hi kharakmilu kaji request sāluishitdalei. Hello. Hello. Shirui Katamnao Long, kala Nungpik Khullen Katamnao Long hili request sādalei. Ithumwui player list hi next match hi nashiwui ngasāhaokida. Ithumwui match hi, hiwui player list hi rākhuimi khavai kaji hi nathumli saklāk eina request sāda khalei. Sāpaikha, Lunghurli leida khalei, fu kaida khaleibing, avāvabing, kala ngasānaobing, nathumna fu hi sāshim chili, kachi avāva lomilaga shimli katukna rāhaimilu kaji request sādalei. Ground li athumla football khangareo thāda zangkahai chi, ithumwui play li thik disturb sādalei. Chieina, fu kaida khaleibing, mapubing china, sāshim ithumwuili shomilei, kachi avāva ripmangna lomilaga shimli kahaimilu kaji request sāluishitdalei. Ground li zatda khalei fu kachar hi khipāshiwui khalei, mapuna kharākhuimihaoranu. Maningakha functionaries bing kala OTSA member bing zanglaga hāngshai kahai machāmara. Hey, hey, hey. Goal post ngalem pamda khalei. Nganaina atam pammilu. Nganaina atam pammilu. Ball na kathak thathaiakha khipāna morei phungra khalei. Lorry kachu, lorry kachu, lorry kachu eina. Arui, Kalhang, Kalhang hi women's volleyball hi. Ngareomiki jire, ready sāngarok sāhaira. Yangkakhavang la khamathāmang eina ila, kashika pitangaida lei. Na. Hello. Hello. Yaruibingnala, ishi women's volleyball hila, witness kharā sāmilu kaji request sālu shi. Ramnaobing, kala ngasotnao, ithumwui lorry kachu eina volleyball hi, match hi, women's volleyball hi haophokki jire. Chieina, nathumna rālaga, hili kharā zangmilu kajila request sālu shitda lei. Hello, hello. Men's volleyball hi, men's volleyball hi, Shirina net khani phichat haira kaji pao shāda leiya. Shirina net khani phichat haira, Ngahuina kathum phichat haira da shāda lei. Chieina, volleyball wui officials bing nathumnala net chi kathakwui alungli ngarānmihaolu. Hiwui match khamathā hiva hāngkapai maleimada. Yanglu! Kayākha mathāda ngaphit lei. Kha, court li zangsaksei, net mang phichatmisei, RKKL hi, pheisā kachā maokida. Net hi malosangmirarluimara jarkho, ningshorsei. Hang, hang. Shiruiwui. Microphone ngaphit khai me kha yamring phalak mai. Kwenchana! No, Kwenchana. Shabar la. Shabar. Ha? Hello, hello. Hello, Ngahui. Hello, Ngahui. Hello, Ngahui. Nashiwui kakahoi panglai ningchāngda lei. Ishi line li zatda khaleibing hi kateokha kayong mai siang, lineman bingli disturb masāmisa kaji yarui katongli laluida ngakaomanlaga vaomanlaga zatda khaleinei. Chieina ishina line wui eina meter 5 shikha, meter 5 shikha, feet 5 shikha kasā shoklaga kapam isi lineman bingla ringphāmeira. Hello. Hello. Katāwui eina ngashanlaga. Lorikchunala goal akha zanghaira. Lorikchunala goal akha zanghaira. Lunghar Katamnao Long kala Lorikchu 1-1 eina leilei score line hi. Ithum hi ground wui eina feet 5 tālaga pammi sija, yaruibing ngashan kasang, kala linesman bing khayang ringphāmei kharei kaji hi hāngluishitda lei. Ithumwuili ground wui eina feet 5 tālaga pammisei kaji yaruibingli. Again! Again! Again time! This is Lorikachu. Ashina score akha sāluira. Lunghar ning teokhavai maleimanei. Atam tarākha leifaya. Kathang mihaolu. Aruila haophok leilaga, nashiwui yangkakā chi khuihaklaga, goal sālai ngareomeilaga, team spirit leilāk eina, nana sāki kaji chiva, goal makhu. Hello, hello. Yaruibingli remind sāluishitlei. Ithum hiwui eina feet 5 hi ayar shokmeilaga pamsei. Linesman bing hi mayangkhuirarmanei kaji hi request sālei. Shitlei, ishina feet 5 shokmihaiakhava, chili ithumwui achievements chi sāngarok, hāngsangla hāngsangngaroksei. La. Mathānhaira. The score line is 3-1. 3-1. Khikha mathāmanei, Lunghar Katamnao Long. Ning teokhavai maleimanei. Aruila maleifaya. Akshida gap thākhuilaga. Yang, Lungharwuiva kakatot hi talent. Hello. Hello. Ithumwui match hi ngareo mamanlaga head la tongda lei. Chieina ngasoda, ishiwui RKKL wui KMCC na stage li report kasā misi chiva ningshinare kaji nathumli request sāda lei. RKL wui KMCC, nana hili ungmilaga ithumli phaptāngasaksi chiva kayākha ringphāmeira khala jine. Game hi lummeikhare, kala match hi lummeikhare.